webare munonga umurebi wa Tayari West TV no kubasa kuba nogiye kumiraho kugira ngo ugume nomanya amakuru agari kufa mu cyanga cyawe ningashi ebiri kubasa kuba nibaho aho kuba utari eshaheji nyemerira aha umurembo rwambarira kandi natungaho n'umugisha muhango gwo kutungaho governor wa Kabare ubwo nari chairman LC5 wa Kabare aha twemerire babasa kuba bagiraho umushomo ogwaba district aba government ezebyanga okongera kutera touch omumbe bakozire no mbashemerire kutaho amani konka enshonga nkure inareba nibagamba bagira ngo umushoro guno bagurundana kuruga omu government sezebyanga guza higuru omu government ya higuru konka gubura kugaruka ahansi kugira ngo guhwere omuntu orukubasa kuba nagurundana mwene tuza kugambaho nawe atushoborere bono batwarizibwa bata omunshongejo na muno omukuhereza abantu obuhereza sebo governor nakwakira webale munonga webale kunyakira abwa Tayari West ekibuzo cyawe kiwambuza nikirungi kandi nikihango kandi kiretaga abantu bagabage okora abantu bacetegereza ningo muntu yitu yacetegereza necamazima emishoro mingi eri kushorozi bwo mwihangomo nerugo mu district neba generated do mu district kandi oreba hati district zicebikiraga mushoro niguza gwo no mu treasury ngero kuguri kumara kushorozi bwa gwaza Kampala aba Kampala bali bagugarura kunwe konka abo bakiza kugarura nibagarura guturi kweta ni local revenue gwo bushoro buke nko mukatale nko gubashoroza gwa license ogwo niko guri kugaruka konke njinde mishoro take an example nka district yanje ya Kabare eyine offices ibiri zirashoroza mushoro mu URA kandi buri office neshoroze sete zirarenga billions 20 buri financial year konka kubari kuza kuleta mu district waza kwa sete zibari kutuleta ni watuletera 62 billion konko zibarete zo zona ezikwate no kutungura umuntu obutosha ziba ziri nke munonga tizikayikana 2%. Mwene hatoshanga esete ziba kutoa zishashura imishara y'abakozi ako abakozi abenje bari kwereza uhereza baryo magomu mu district omwempo. Nyeno shanga nibatuhereza sente nka 60 nka billions nkaga n'izindi kuza kukozesa umwaka mu budget. Billions zirahikana n'ibiri zenda kushashura imishara. So billions zinde zasigara nizenda kuzoma mashomero nka capitation grant nka UPE mwen orebe ngo ezigendere kombe kanka mashomero iziteta ni capital development narisha sete zigendere kuija ngo tuombeke nkuto tuombeka amarwariro tutekeme ibintu ebyo murembe ezo sete tizikahika billions 5 ninche munonga kuba specific mu Kabare ni billions 3. So mwene hakabe hakorwa ki iwe waza kuhabura honka government hukayenzere ngo hakorwa ki kugira ngo esente zarundanwa mu district nazo nababa byo mu district eji babasa kuba nibaziganyirwa eco kubanza government esharemu emanyengu ekozese eteho decentralization nko kuyakiga nko kuchandikirwa mu constitution nko kuchandikirwa decentralization emanyisa ngo emirimo yona ekorwe aha district. So beyeho okweyendeza ba center kugira emirimo mwana nkata nagambira ngo twine development fund ya billions 3 konko mu center nibeje kombeke kizimba hirwariro rya Kabare regional referral hospital bacishura billions 3 kimwe konkiyo bazikwango yombeka amarwariro oyombeka amashomero hato kireba urebare okweyendeza ko mu center hamwe no kusitamirirwa kwa local government abuko cyo kubanza ko rabeno yenda kumpa billions 3 iyo kazombe kamo for example Kabare okombeka eyo baleta nguni UC nanka eirwariro rya Kabare eri kwate eri bari kutamu nankeje ebyoma ebyo kureya ngo byarinda magara gabantu ICU exactly cyacanye ICU okajombekera hari billion 3 nangwa no kurengamo konkiyo kena unyombekere center 4 nyombeke wards nyombeke theater onyohereze miliyoni 100. So orareba ngo cyo kintu kirimo buringaniza ito tujango babashazirimo esete bazirete hati ngenkuto for example nenda kwereke kimwe enkuto bajango Ministry of Works ne contracting a kilometer mwe rukuto eji contracting millions 3.5 konka yohereza district 1 million ngo mukore kilometer mwe rukuto. You can imagine situation nkejo iturimo
so aha nshonga y'oruguuto aho nyenzire kubuuza aha ruguuto rukuruga Kabare kuza Bunyonyi oruguuto rwe contractor ngo akarunagaho tinkumanya enshonga egyo yo nogigambaho ki ngo hakuba n'enshonga z'esente nko kutwagamba contractor akarunagaho enshonga egyo nogigambaho no eshonga ya contractor wa Bunyonyi waza kujanalizinga jo kabuuza nkitobembeze kutuburize erimu corruption ni corruption itali ekindi bakagaba contract bajereza omuntu otali we obabere banjire konka ba funders abali kutesete ADB yo ya insistinga ngo bahondijo evaluation committee omu ministry ekabere ebirori kubasa bambali baje bahiza urukuto konka bali bajangu inga isete za ADB muratekwa kogo abwo kwani wena kazale na companies zo mu Africa kandi sete za African Development Bank so basically umuntu mu ministry yabere erebire ngo wara koruguruko bakarumwima ba ADB baruhondijo actually it is now bali kuchi investigatinga okugira ngo barebe ecyabire hone kugira ngo conflict of interest ya bank barizo investigatinga then barebo ineshobeno konka basically kandi kuba amazire umuntu watwire ni kigambwa ngo billions 16 bamuhire kubaza abampa abari kurya babanda bari kurya mezabo aba corruption bakatwara billions mukaga so unga kuyaje ku mobilizinga kandi company teine byoma ni company yo mu briefcase eri kupangise byoma from other companies so cyatuma umurimo gogonka kubayikira ground bagureba gwabaremerera so mukwiruka kona bakatino murimo abo kwa bakaba takigwasa capacity tibagine ka company ati mwe nka district mbaye numuteka ho buryo kikugira ngo umuhanda ogwe gwagumiza mu gwakorwa no ito no kora advocacy no kugumiza muturagamba na government okugira ngo baturunde ndijo contract ako sete zicyariho nobwezo zirabe zatwirwe government banzerebe ako muri mekizibu ekitwine government yakoze rosorede umurimo guriho nesete zibashashwireho tibyine buzare tibyina birakwatagana so nabwo cyo turajya government erasa kugumiza mu ako already muhanda bagutanice already hariho nezindi set ezibizitakashashwirwe government neza kushashura zisigireyo etandiko murimo gugenda omeisho government shubero ekwatagana na ADB abo kwenshobe yona ekaletwa ba funders bashobe bongere mesete then bagumize bakore project akwa currently omwago kuja bakore turimo kuferwa muno ngati abarambuza Bunyonyi tibarazayo abwe nkutombi at business zone ama hotel ni garara mubusha so we are really facing a very big challenge ahabwa ekinte chombo cha cyurukuto rwa nubwo turajya kuri barurike ngo kururi rukabarura ba maintained by Ministry of Works webare munonga ogwe yabasa kuba nakushobora enshonga eziri ku affectinga ninga eziri kwata our government eya hasi eyabinji bakomuyeta local government ebyanga echora akore no kurengwaye kumira tayari West TV amakuru nkago na nebi kufumu cyanga cyawe noja kwa no bitunga okuruga henyine ndi iya nakankwasa aha umurimbarara